Ini kan pula kalau takdir zaman huru-hara tak jumpa, ya sudah, bagus, alhamdulillah. Kalau takdir kita jumpa, ketika itu hanya ingat Allah saja, ya Allah, ya Tapi kalau Allah. takdir kita jumpa di zaman huru-hara itu nanti, wah berat banget itu ujiannya guys ya. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, masih kita lanjutkan. Hari ini kita melihat ceramah Ustadz. Kita lihat tazkirah Ustadz supaya hati kita tuh adem ya. Adem itu sejuk ya, dingin gitu ya. Dan dapat pahala juga kita sering-sering dengar ceramah ya. Nah kali ini kita mau lihat ceramahnya Syekh Abu Zaki lagi. Ini dia di channelnya Cahaya Kesaksian Official. Jangan lupa di subscribe guys ya, diramaikan channelnya. Jadi ini tajuknya pesanan sebelum huru-hara buat bangsa Melayu. Wah ini mungkin huru-hara zaman nanti ya, zaman Dajjal sudah keluar gitu, Armageddon gitu ya, perang akhir zaman mungkin ya. Nah ini pesanan untuk bangsa Melayu guys. Untuk bangsa kita, apakah pesanan beliau? Nah kita tengok aja ya. Ini lumayan panjang 20 menit, jadi jangan di skip videonya supaya tidak salah paham ya. So langsung aja kita tengok ya Syekh Abu Zaki yang satu ini, yuk. Indo React. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu Oh ini tahun ala 2021 sayyidina guys. wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syekh Abu Zaki As-Sanggafuri. Air mata jatuh berderai, orang yang jauh tidaklah dekat. Pantun guys. Tinggi junjung bak sirih, rumpun bak serai. Itulah Melayu hidup muafakat. Wah. Kita orang Melayu, bangsa Melayu, satu kaum yang dipelihara oleh Allah Ta'ala, yang diberi oleh Allah Ta'ala, diistimewakan oleh Allah Ta'ala. Maka sudah tentulah kullu dhi ni'matin mahsud. Setiap yang dapat nikmat pasti dihasad. Pasti dihasad. Betul. Dengan keistimewaan kita, dengan berbagai-bagai kita ada, tambahan pula Allah Ta'ala berikan kita satu lagi yang lebih istimewa. Kita dah dapat tanah Melayu, tanah kita subur, Ya kehidupan betul. kita sini macam-macam pun bagus, tanah kita bagus, laut kita pun bagus. Tambah satu lagi yang Allah Ta'ala berikan kita, itu semua buat orang menggeramkan kita tau. Buat orang apa yang tamak tu rasa ini patut aku yang punya, ini aku yang punya. Tambahan Banyak pula yang satu iri lagi ya. nikmat Allah Ta'ala berikan Melayu, dah dia ada semua. Allah Ta'ala berikan Melayu sederhana. Allah berikan Melayu sederhana, hidupnya zuhud. Jadi orang jahat akan pandang orang Melayu ni remeh, lemah, lembik. Dia ada banyak ibarat orang nak kena rompak. Kalau orang tu gagah dengan ada bawa parang, bawa itu semua, orang berani rompak tak? Dia banyak barang kemas, dia banyak bawa duit. Tambahan pulanya dia orangnya sederhana, tak ada bodyguard pun. Dia orangnya sederhana, tak ada senjata pun. Agak-agak orang jahat nak curi tak? Banyak orang yang kaget. Ya, ini betul. lemah ni. Bila-bila kita boleh dapat apa dia punya. Melayu tidak. Melayu kau tak boleh dapat. Dari yang lain kau boleh try. Tentang Melayu kau tak boleh dapat, kerana Allah sendiri yang pelihara. Orang Melayu tu dia dapatnya dari Allah, maka yang kekalkan Allah, yang pelihara Allah. Allahumma ya Allah, peliharakan umat Nabi Muhammad daripada bangsa Melayu. Peliharakan umat Muhammad daripada bangsa Melayu. Peliharakan ulama-ulama Melayu. Peliharakan salihin Melayu. Peliharakan wali-wali Melayu. Peliharakan orang-orang bertakwa di kalangan orang-orang Melayu. Peliharakan orang-orang ikhlas di kalangan Melayu. Kan jadikan semua yang selamat dalam bangsa Melayu yang beriman dalam agama Allah Ta'ala dan juga dalam bangsa Melayu kita. Amin. Allah akan pelihara. Kita berserah kepada Allah. Ini hari kita duduk berhimpun. Dah lama kita duduk sama-sama berhimpun. Kita baca kuliah bersama, hadir sembahyang Jumaat bersama, hadir jemaah bersama. Itulah masyarakat kita. Kita mohon kepada Allah Ta'ala dengan rahmatnya supaya satu hari nanti Allah himpunkan kita di dalam syurga. Amin. Duduk bersama Nabi SAW dengan rahmat dari Allah Ta'ala. Amin. Bagaimana Ya Allah Rabbal berikan kita rahmat di dunia tanpa kita minta. Kita dapat segala keindahan, dapat segala keselesaan. Begitulah juga syurga nanti kita mohon, ya Allah, jadikanlah syurga tempat kembali kami. Kalau dikembalikan kami pada neraka tak tertanggung oleh kami, ya Allah. Supaya dengan rahmat Allah, dengan ihsan Allah Ta'ala, dengan kasih sayang Allah Ta'ala, kita dimasukkan ke dalam syurga, dapat berhimpun sekali lagi, dapat bertatap wajah lagi sekali, dapat duduk-duduk lagi sekali, dapat gurau-gurau lagi sekali. Ketika itu duduk-duduk dah tak takut lagi.
Ketika tu duduk-duduk dah tak payah nak bayar sewa lagi. Ketika tu duduk-duduk Betul. orang dah tak boleh kacau lagi. Ketika tu duduk-duduk happy senantiasa, gembira senantiasa. Yang kita duduk-duduk siapa? Kita duduk-duduk biasanya kita duduk baca apa? Kita duduk baca kitab Imam Haddad. Nanti kita duduk bersama dengan Imam Haddad. Kita duduk kita baca ya kitab Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Nanti ada bersama dengan kita Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Ya. Kita baca kitab Syekh Abdul Samad Al-Falembani. Nanti ada Syekh Abdul Samad Al-Falembani, Syekh Asyar Al-Banjari, semua tu Syekh Muhammad Idris Marbawi. Kita duduk baca siapa kitab kita baca kata ratib apa? Ratib Attas. Ada Imam Attas di situ. Kita apa baca tarikat apa? Ba'alawi. Ada Imam Ba'alawi di situ, Sayyidina Al-Faqih Muqaddam di situ. Dan tidak lupa setiap kali kita adakan bacakan Fatihah, kita bacakan Maulid. Semuanya itu di bawah siapa? Bawah baginda sallallahu alaihi wasallam. Nanti baginda pun ada di situ bersama Ya dengan Allah, kita. amin. Amin Allahumma amin. Amin. Ketika itu dah nikmat dan demi nikmat. Dan semogalah Allah Ta'ala himpunkan kita juga di mahsyar. Ketika orang hingar-bingar, orang takut, orang riuh rendah, orang seram, orang mengeluh, malaikat pun mengeluh pada hari itu, Allah Ta'ala himpunkan kita dalam keadaan aman, damai, keluar daripada kubur dalam keadaan tenang, keluar daripada kubur dalam keadaan bercahaya, keluar daripada kubur dalam keadaan tidak takut, keluar daripada kubur dalam keadaan qalbin salim. Amin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allahumma ya Allah, karuniakan ini kepada semua orang-orang mukmin bangsa Melayu ya Allah. Bangsa Amin. lain pun kau berikan juga ya Allah. Afrika pun kau berikan juga di kalangan umat Nabi Muhammad. Namun yang kami mintakan khusus inilah untuk bangsa kami Melayu ya Allah. Dan engkau berikan kami bangsa dalam bangsa Melayu memberi nikmat macam-macam orang Melayu. Maka kami sayang bangsa kami ini ya Allah. Kami sayang sekali ya Allah. Kami minta pelihara bangsa ini. Nanti Allah mudah-mudahan himpunkan kita di bawah arasy Allah Ta'ala. Ketika kita tengok sana sini payah dan susah, matahari sejengkal atas kepala, mudah-mudahan ketika itu Allah Ta'ala pelihara kita dalam bawah arasy Allah Ta'ala, dapat makan dan minum, dan dapat bermaulid, dan dapat bersamrah, dan dapat berzafin dengan rahmat Allah Ta'ala. Kerana di situ nanti sementara menunggu ada aktiviti. Belum dalam syurga, ketika tunggu di bawah arasy itu sendiri dah ada aktiviti. Mereka akan lakukan apa yang biasa mereka lakukan di dunia. Oh gitu Allah. ya. Dan semogalah ketika dalam barzah nanti satu-satu mati. Entah mati sakit, entah mati kena wabak, entah mati kena tikam, entah mati kena bom. Nanti satu-satu kita bilang, yang di dunia bilang kawan kita dah pergi. Nanti yang di sana sambut, mari kawan kita sudah datang. Satu lagi kawan kita tinggal berapa orang, kawan kita satu sudah pergi. Nanti di sana pula sambut, kawan kita satu sudah datang. Nanti semua sudah datang, dah datang, kawan kita dah tak ada satu tinggal kat dunia lagi. Dan kita harap dah tak ada satu kawan kita tinggal di dunia lagi, tapi tidak ada satu pun kawan kita yang tak berhimpun dengan kita nanti di barzah nanti. Semuanya sama-sama, fulan dah ada, Allahumma ya Allah, ramai-ramai nanti kita ramai-ramai. Kita ngadap guru-guru kita yang dah meninggal. Kita ngadap Habib Ali bin Jaafar, kita ngadap Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Nanti kita ngadap Habib Masyur, nanti kita ngadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini kita cakap sambil angan, sambil mohon pada Allah Taala. Amin. Sambil harap pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana barzah tu ada kehidupan, barzah tu ada perhimpunan, barzah tu ada kenikmatan, dan kita mohon pada Allah Taala kenikmatan. Kalau tak nak mohon ketika di sana, di mana lagi tidak mohon ketika di sini? Kita mohon dengan penuh harapan. Walau kita dengan banyak dosa sekali, walau kita dengan tak ada amal sekali, kita mohon. Dan namun sebelum itu satu-satu kawan kita akan dapat ujian. Sebelum itu semua kawan-kawan kita satu-satu, nanti kita tengok kawan kita satu pecah kepala, satu kawan kita putus tengkuk, satu kawan kita nanti, yelah kalau sampai hidup zaman huruf ada kan begitu tuan-tuan ya. Satu kawan kita tak kena apa-apa, mati sendiri, sakit semput. Allah, nanti kawan kita satu yang ada pulaknya apa? Belum mati, tak ada kena apa-apa pasal dia duduk rumah sakit gaut umpamanya lah. Tapi nanti satu-satu pun akan mati juga, Ketika itu, sementara nak tunggu itu tuan-tuan sekalian, sementara nak tunggu karuniaan Allah tu yang pasti ada, karuniaan Allah Ta'ala, sama kita dapat tak dapat tu lain cerita, tapi pasti yang nama nikmat kubur tu ada, yang nama nikmat barzah tu ada, yang nama taman-taman syurga di barzah tu ada. Kalau dah nama taman syurga ya, tidak dewean, tidak kesepian, taman syurga ada berteman, ada bergembira semua tu. Sebelum itu kita pasti diuji oleh Allah Ta'ala. Maksud firman Allah Ta'ala akan kita mudah mengatakan kita beriman dan mudah masukkan jannah, kecuali Allah Ta'ala uji kita dengan kehilangan nyawa ahli keluarga kita ataupun kita sendiri, kehilangan harta dan harta benda semua yang kita kasih pasti akan diambil. Apa ayatnya? Baca cepat.
Ha. Ha. Apa fikir masuk jannah sebelum diuji, Nabi kita pun diuji. Sayyidina Umar pun ditikam. Sayyidina Uthman pun ditikam. Sayyidina Ali pun ditikam juga. Semuanya itu ya. Semuanya mati dibunuh semuanya itu ya. Semuanya. Sementara itu kita akan lihat nanti macam-macam pergolakan. Ingat, tidaklah orang-orang jahat nanti naik siung, naik tanduk, berpencak di depan kita macam loktang. Berpencak di depan kita macam kuda kepang. Pedulikan. Tengok saja, tengok saja. Tengok saja. Ngeri memang ngeri. Tengok saja. Allah Ta'ala Maha ada. Maha ada. Yang kita perlu pegang hanya iman kita saja. Kuatkan iman kita. Boleh pertahan. Kalau orang kacau kita, pertahankan. Ini kita cakap kalau zaman-zaman, kalau kita takdir jumpa zaman huru-hara. Kalau tak jumpa ya bagus, alhamdulillah. Tapi kalau dah jumpa baru nak pesan-pesan macam mana nak hubung pun payah. Maka sekarang sebelum huru-hara kita pesankan. Takdir kita memang tak ada persiapan apa-apa. Memang kita tak ada persiapan apa-apa. Dan kita tak akan terdaya untuk nak melawan orang-orang jahat. Tak layak. Tapi Allah ada. Kita hanya ketika itu panggil Allah saja. Allah. Engkau terikan, kita nampak mereka sedang berpencak. Kita nampak mereka sedang tengah bingasnya gitu, kita tengok Allah, bodohnya kau masuk dalam perangkap Allah. Kau sedang masuk dalam perangkap Allah. Satu langkah kau mara, satu langkah kau menuju ke neraka. Satu langkah kau tampil, satu langkah kau menuju tindakan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah dan kita hanya ketika itu nak jaga apa? Jaga iman saja. Ketika itu hanya jaga iman, ya Allah tetapkan iman aku. Anytime kita boleh mati. Sekarang pun anytime boleh mati. Ya, betul. Sekarang pun anytime boleh mati. Tengah duduk datang langgar. Boleh tak? Boleh. Duduk tiba-tiba nak petik switch terkena elektrik kan boleh kan? Ini kan pula kalau takdir zaman huru-hara tak jumpa ya sudah bagus. Alhamdulillah. Kalau takdir kita jumpa, ketika itu hanya ingat Allah saja, ya Allah, ya Allah. Kalau takdir kita jumpa di zaman huru-hara itu nanti berat banget itu ujiannya guys ya. Fitnah Dajjal, terus orang-orangnya yang penjahat-penjahatnya yang memusuhi Islam, berat banget itu pasti. Ya Allah, ya Allah. Terus pasang la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan melainkan Allah. Apa kalau ini soundnya guys. Dan iman. Takdir itulah penghabisan hidup kita. Itulah hanya tinggal beberapa nafas kita sahaja. Betul-betul. Senjata orang jahat sampai pada kita. Mati dengan akhir kalam la ilaha illallah. Ketika itu hanya jaga dengan iman saja. Kalau tengok nanti ini agaknya yang ustaz-ustaz aku cakap dulu. Ini agaknya yang habib-habib aku cakap dulu. Sekarang depan mata aku. Hanya aku dengan Allah. Bukan aku dengan dia tau. Dengan dia buat, dia Allah tindak. Yang berdepan sekarang aku dengan takdir Allah. Dengan aku tak heran. Dengan dia walau dia cincang aku sekalipun, walau dia buat sesuatu. Yang aku sekarang tengah fikirlah aku dengan Allah. Bukan aku boleh lari daripada dia ataupun tidak. Ataupun aku boleh membunuh dia ataupun tidak. Aku boleh mengalahkan dia ataupun tidak. Itu semua secondary matter. Primary matter yang paling pentinglah aku dengan Allah. Terima aku ke tidak? Aku dengan Allah, aku tauhidkan dia ke tidak? Dengan Allah tetap iman ke tidak? Itu satu-satunya kita nak pegang. Orang jahat nak acuh kita, yang kita ingat Allah. Orang jahat nak pukul kita, kita ingat Allah. Orang jahat bikin apa pada kita, kita ingat Allah. Kalau berjaya dia, Allah Ta'ala luluskan dia punya maksud aku dan mati aku kembali kepada Allah ataupun tidak. Allah, mati aku masuk dalam barzakh tidak, sebab engkau mati kena bunuh sekalipun, mati kena aniaya sekalipun, tetap engkau ada persoalan engkau ada dosa dan kau ada pahala. Kau ada dosa, kau pernah hidup sepanjang hayat walau kau mati dalam syahid sekalipun. Kau diampunkan Allah Ta'ala, tapi tetap kau tampil sebagai orang dosa-dosa silam, sebagai hamba kurang menjalankan tanggungjawab kita. Maka yang kita ingatkan antara aku dengan Allah, antara aku dengan Allah. Bagus pesanan ini guys. Nak pukul kita sekarang, tempat kita pun ada permasalahan, banyak utang bank ke apa. Di samping aku ingat kau lagi banyak utang bank. Tapi aku ingat bank aku macam mana, utang aku dengan bank macam mana, ada tanggungjawab aku macam mana. Kau tak kena tikam, kau kena bayar juga apa tuntutan daripada bank umpamanya. Kena juga kan. Baik dia bunuh kau ke, dia tak bunuh kau, tikam kau ke, dia tak tikam kau ke, dia pancung kau ke, tetap kau akan menghadap Israel tak? Ya, betul. Dan tetap kau akan kira bicara sebelum mati kau tak? Tetap di situ ada husnul khatimah dan su'ul khatimah tak? Tetap boleh terjawab ataupun tak terjawab tak? Tetap di situ ada nikmat kubur dan azab kubur dan kau tak tahu kembali tak? Jadi di samping bukan hanya concern hanya dengan musuh aku nak menang, dengan musuh aku nak kalahkan dia. Kalau orang kacau kita, kita kena bela diri kita.
juga status aku sebagai hamba Allah ni macam mana. Every moment status aku sebagai hamba Allah Ta'ala. Ketika hidup ingat status aku sebagai hamba Allah Ta'ala macam mana. Ketika makan ingat status sebagai hamba Allah Ta'ala macam mana. Ketika nantilah tu, ketika itu nanti status aku sebagai hamba Allah Ta'ala macam mana. Kita jangan lebih campur hiraukan dengan kilauan pedang dia. Kita jangan begitu hiraukan tentang pancaran daripada peluru dia. Waduh. Tuhanku, aku dengan Tuhanku, Allah terima aku ke tidak, ya Allah terima, ya Allah terima, ya Allah terima, ya Allah terima, ya Allah. Senantiasa ingat, tahan sedikit. Ketika kita dapat mengalami kesusahan, nanti satu hari kita duduk sama kita juga, tapi tak ada makan, dah tak ada kompang-kompang lagi, tak ada kita ambil batang-batang apa. Jadi nak baca marhaban pun suara dia serak sebab dah tak minum 3 hari. Allah, susah banget kalau baca marhaban tak boleh tersenyum-senyum, air mata berlinang sebab kita ingat kawan kita 10 dah mati semalam. Nanti umpamanya kita bayangkan. Dan ini semua kalau kita tak bayangkan pun pernah jadi pada zaman perang Jepun dululah. Berapa ramai saudara-saudara kita yang meninggal di zaman tsunami lah. Orang di Aceh, orang di Sri Lanka, semua tu di Sumatera sana, berapa ramai yang mati sepupunya, adik-beradiknya yang ditinggal sebatang kara saja di hidup. Perkara akhir zaman ni perkara begitu. Saja. Jadi kita lebih dahsyat lagi ya perkara akhir zaman, lebih dahsyat lagi dari perang-perang dunia zaman masa lampau itu ya. Mengerikan itu guys. Bukan kita minta benda yang bukan-bukan, tetapi Nabi sudah sebut akan berlaku, pasti akan berlaku, sama ada kita jumpa ataupun kalau kita tak jumpa, ya Alhamdulillah panjang umur. Kalau tak jumpa terus pergi shopping lah. Tapi kalau kita jumpa itu, kita berhasil melewati zaman itu kan, setelah itu zamannya enak guys ya. Cuma ya susah banget pasti ya. Kalau mati dah ada siap-siap. Begitu. Jadi kena ingat senantiasa. Kali betul-betul jadi dan zaman kita, macam mana kalau belum ada persediaan? Kalau betul-betul jadi dan zaman kita, macam mana belum ada fikirkan pun benda kalau ini. Belum ada persiapan. Kita caught off guard. Disergah dan tanpa kita bersiap apa-apa. Paling tidak kena jaga the most important persiapan ialah iman. Ya. Kalau kau ada iman, selamat sama dengan kau hidup ataupun kau mati. Kalau kau tak ada iman, tak selamat walaupun kau hidup dan kau tetap akan mati. Maaf, audio tersekat-sekat tulisannya guys. Iman yang perlu jaga iman dari sekarang tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala, supaya kita taubat pada Allah Ta'ala segala dosa-dosa kita, supaya kita lakukan taat seberapa kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rajin-rajin doakan untuk muslimin dan muslimat. Rajin-rajin doakan untuk kaum bangsa Melayu kita. Rajin-rajin untuk doakan umat Nabi Muhammad di alam jagat, seluruh alam semestanya dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapkan iman senantiasa, tetap iman senantiasa, dan apa keredah orang jahat, kacau orang jahat semua kita minta lindung oleh Allah Ta'ala. Wa bihi fanzur ilaina. Lagi apa? Wa'tina bih kullah matma' waqfina alaya wadfa'il afati warfa'. Kita minta dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam segala bala bencana semua dijauhkan oleh Allah Ta'ala, ditolak oleh Allah Ta'ala. Dapat kita beriman kepada Allah Ta'ala, kita kepada Allah Ta'ala Maha Suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi pertemuan kita ini tuan-tuan kita anggap sebagai satu persiapan untuk satu hari nanti kita duduk bersama, tapi dalam keadaan getir, dalam keadaan gelap, dalam keadaan lapar. Dan nanti lepas itu kita akan duduk bersama setelah kita dicabut. Ingat, ujian akan datang senantiasa. Ujian kita lepas. Waduh, audionya. Yang dalam nak menempuh ujian yang besar, takdirlah musuh datang menyerang kita, takdirlah. Jangan lupa di samping itu, di balik itu ada sakaratul maut. Di sekali itu ada khatimah. Tunggu, jangan kita hanya ingat nak selamat daripada musuh, nak selamatkan nyawa saja. Selamatkan juga, jangan lupa kita ada maut kita menunggu kita. Ada kita bicara kita dengan Tuhan kita. Ada apa kita. Jangan kau terlepas Nabi Muhammad ketika lepas kau mati sudah. Jangan kau terlepas dapat duduk sama para salihin selepas kau mati sudah. Amal di dunia itu memang kau dapat pun kau akan tinggalkan juga. Kau aman, kau akan mati juga. Ujungnya pasti mati juga. Kau kena serang, kau tak kena serang pun kau akan kembali mati juga kepada Allah Ta'ala. Yang tempatnya tu kau lebih konsentrikkan, dan segala nak tiba akhir zaman ini, perkaranya itu akan pasang surut seperti Habib Omar mengatakan.
Dia tidak terus, ini dengan rahmat Allah Ta'ala. Dia tidak terus, Allah Ta'ala tidak izin musuh akan gencar dengan kita terus. Pasti ada ketika redanya, ada ketika bernapasnya. Ketika itu kita lega bernapas, ambil kesempatan itu untuk kuatkan amal kita, untuk dekatkan diri pada Allah Ta'ala. Dan jangan kita anggap happy ketika itu, lepas tu nanti ujian lagi besar akan datang. Kerana apa? Pihak orang-orang jahat ketika dia melepaskan kita, bukan lepaskan kita sambil tengok apa lagi nak memedihkan kita, apa lagi nak memayahkan. Maka kita jangankan aku dah lega, aku dah happy, berjoget-joget kita terus nyingklak-nyingklak terus, umpat-umpaan, jangan. Dengan kita lega terus kembali pada Allah. Dapat ibadat terlebih sempurna daripada dalam keadaan kita sedang tidak reda. Kemudian lepas itu kalau betul datang gangguan daripada orang-orang jahat, daripada itu, Allahumma ya Allah, kita dah bersedia dalam hati kita dari Allah, buruk dan baik ketika itulah kita bilang qada dan qadar daripada Allah Subhanahu wa taala. Untung dan baik semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala, untung jahat, untung baik semuanya daripada Allah Taala. Hanya aku sedang nak menuju kepada Allah Ta'ala. Sementara itu, apa yang Allah Ta'ala selamatkan kita, Alhamdulillah. Apa diluruskan Allah Ta'ala tindakan mereka pada kita, maka berlindung dengan Allah dan ucap la haula wala quwwata illa billah. Walau takdir berlaku huru hara sekalipun, walau berlaku gempa sekalipun, walau berlaku tsunami sekalipun, walau berlaku perang sekalipun, kita tetap hamba Allah, kita tetap insan berdosa, kita tetap ada amal kita bicara dengan Allah Ta'ala, akan dihisap. Tetap kena ambil kira itu semua. Tanpa kita dah concernkan sangat tentang huru hara, kita concernkan sangat tentang balak, kita lupa nak concernkan tentang dosa kita. Itu lebih bencana daripada bencana. Itu lebih gempa daripada gempa. Itu lebih karam daripada karam. Dan kita sendiri tak jaga diri kita. Jaga diri kita, minta pengampunan daripada Allah Ta'ala, minta tetap iman pada Allah Ta'ala. Allahumma amin. Amin. Wah. Indoriek. Oke guys, maaf ya audionya tersekat-sekat, itu dari sumber video, dari source videonya memang seperti itu guys, tersekat-sekat. Cuma pesanan penting ya, kita jangan lupa dengan Allah, perkuat iman kita ya. Tapi mudah-mudahan aja kita nggak sampai ke zaman huru hara itu guys. Itu pasti perih banget ya, susah banget pasti zaman itu ya, lebih susah dari perang zaman-zaman dulu, lebih susah dari bencana-bencana alam yang pernah kita rasakan di dunia ini. Apalagi kalau kita dengan keluarga kita hidup di zaman tersebut ya guys ya, bayangkan, wah ya Allah, jangan sampai ya Allah, ngeri guys. Tapi kalau orang yang sudah sampai zaman itu dan berhasil melewati zaman tersebut, selepas itu enak ya guys ya, bisa hidup dengan Nabi Isa, bisa hidup dengan damai ya. Mengerikan guys zaman itu ya guys ya, nggak kuat pasti aku. Fitnahnya tuh terlalu kuat, fitnah Dajjal tuh pasti. Ya nanti kita tengok lagi ya ceramah-ceramah Ustadz yang best-best dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indoriek TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.